Selamu aleykum. Şima senîn î, şima baş, înşallah şima baş. Ez ewta şima rê wa istanik vana. Istanik bi ziwanê Zazakî zî vana. Înşallah şima ay ki goş derî şima ko memnun bî. Vanî yew zeman yew qeza de, qeza pêro nufusê jê ma vajî, 200 keye o. Eno 200 keye heme zî yew înî ra awk benî, awk wenî. Awka înî zî ti vana bûz a. He, ena dewa Zazayan a. Ez ewk vanî Orta Doğu, beytarê Dîcle û Firatî. Vanê aya dew, aya a înî ra hem însanê jê hem heywanê jê pêro wêre ra awk wenî. Vanî yew roj, vanî ondan sonra ay dew ra zî yew mêrdimo tîyê ana zengîn esto, o zî cilan virazeno, cilan beno ay înî ser o şuweno, boye keno. Ey wexto boye ke awka înî berbat bena. He, ondan sonra heywan, însan pêro ay înî ra weno, awka înî zaf a, hewa rey şona, vernîya jê de însanî wenî, peynîya jê zî heywanî wenî, zaf awka weş a. Ey ama wexto ke ay boye dekewt ma, awk pîs bena. Nişnî borî ena dew vanî ma sekî, vanî ma sekî, vanî wila no mêrdim, mêrdimê jê zî estî, zaf jîyatî, ma nişnî bide. Ma xwu rê enî şêrî cayê şikayet bikî. Ena mersela zî verê mîlatan ewel, wextê Hezret Îsayî de bîya. Vanê enî vanî bê ma şêrî Hezret Îsa hamo dinya, vanî duê jê qebul benî, o vanî vajo se van duê jê qebul benî, ma şêrî hetê jê, ma vajî ma îman bi Încîlî erdo û ma eşhed zî Îsay erda, ma gurevê xwu kerdo hera. Ti zî gurevê xwu bik, eno mêrdim heywana ano, eno mêrdim ano cilan wêra şuweno, ne ma ne dewarê ma yew nişno aw boro. Ti zî yew dua bike, wa maro sîya şiro enî mêrdimî do, enî mêrdim wa bimro. E ma zatan bî musulmana, ma bî xiristîyan, ma îman bi Încîlê erdo, ma eşhed bi Îsayê erda, ma ana wa. Enî vanî ma kam şêro, vano dewa ma de rûsipînî çand kam esto wa ay şêro. Ma vajî rûsipî ay sere giroto, 40 sere, 50 sere mêrdiman anî pêser, 50 heb pê resenî. Ay 50 hebî, vanî şima şêrî Hezret Îsa filan dew do, şêrî derdê ma tira vacî. Enî rayîrî ser nanî şonî, ma vajî şonî a dew, selamu aleykum, aleykum selam. Vanî, Îsa aleyhîsselat kam der o? Vanî enî. Şono selamu aleykum, aleykum selam. Vano, Resulê ma, vano ya Resulê Allahî vano. Vano durumê ma ana wo. Ma 200 keyeyî. Ma hemîna îman bi Încîlî erdo. Ma eşhed bi Îsay erda, en yew gurê ma zî esto, ti zî tî tira îlgilenmiş bî, ma ser de hewanê qeyse beno. Vano gurê şima çi yo? Vano yew înê ma esto, yew mêrdim yeno cilan ser o şuweno, o awk pêro pîs bena, ne ma şînî borî, ne heywanê ma boro, ma wenî, ma pêro nêweş konî. Ey vano şêrî yewna hefte ra pey bêrê. Namê ay mêrdimî zî Anto yo. Anto zî serê sibay wardeno, şono înî ser, hîrê hebî nonan gêno, dekeno manê torbê xwu, şono înî ser o gurevê xwu keno. Serbê înî ra zî tay zinarî estî, ay zinarî zî vanî zerrê wêra ayo terh de yew abîd esto, yanî welî wêra esto, şew û roj nimaj keno, qay Allay rê duan keno. Emrê xwu pêro aya vîyarneno. Ay zî veyşan bîyo, vera xwu dano înî, vano ez şêra cayê yew çî çin tikî çî bime. Şono wêra ege Anto anîko înî ser o cilan boye keno. Vano la de qay tay no çin o, qay Allay ti bidî mi. Anto çantê xwu ra yew no veceno dano bide, eno vano, vano Allah mela to hîzê to biko, taf û tofanana, xafila bêgumanana, haya baya to bide çina, vano hîzê to tira biko. Anto ho weşê ci şono, ewa duan keno, yewna non dano bide. Wexto yewna non zî da bide, vano mela Allahu Teala çi gunê to estî, mela Allah efo ko. Ey gilan weşê Anto şo, Anto yewna non dano bide, wa notna hîrina zî dano bide, vano înşallah, vano Rebbil Alemî, vano cayê to Cinnetul Baqî biko. O rayîrê xwu ser nano şono, Anto zî îşê ci qedêno, o zî rayîrê xwu ser nano şono keye. Yew hefte ra pey ay rûspî a dew yenî. Gila yenî hetê Hezretî Îsay, yenî Hezretî Îsay het, selamu aleykum, aleykum selam. Van ya Resulî Allah, vano, ma amey to ra vat, ay mêrdim hema zî dewam keno, hema zî dewam keno, hema zî dewam keno. Vano ku gurê ma se bo, ma perîşan bî, ma neşînî aw borî, ma heywanê ma aw weno pêro, mireno pêro boyew. Hezret Îsa vano ki, vano şêrê tira vacê wala bêro ewta. Neyse, şonî veyn dew de veynda Antoy danê, Antoy yeno, selamu aleykum, aleykum selam. Hezret Îsa Antoy ra vano, vano to se kerd, to no hefte çi gure kerd, to se kerdo? Anto vano mi çekî nêkerdo. Ney, vano to se kerdo, raşt vaj. To se kerdo no hefte? To sedeqa daw, to qurban daw, to rayîr virayşt, to ca, vano to înê virayşt, to se kerdo? Vano willa, vano mi çî nêkerdo, mi çîyo kerdo, vano yew abîd eno der o duan keno, yanî yew welî Allay. Vano şew roj wêra nimaj keno û vano o hame enî înî ser, vano no mi ra waşt, vano yew non mi da bide, vano mi ra va înşallah Allah hîzê to taf û tofanana biko, vano êdîna mi da bide, vano mi ra va kî înşallah tim gunanê to Allah efo ko, vano ê hîrina zî va, va mela Rebbil Alemîn cayê to cennetul baqî biko. Vano tamam o zaman. Ay dewican vano şima şêrî keye. Ondan sonra Antoy ra vano bonî mi ra vano. Vano Allah duayê ay mêrdimî pêro qebul. Ha, vano hela ay çantê xo ak. Çantê xo akeno, Anto çantê xo akeno, hewnêno bavo ke yew maro sîya tede o ke. Çikî maro sîya kamî do ay mêrdim nêxelesêno. Maro sîya zaf pîs o. Mêrdimî nêdano. Ek mêrdimî do, mêrdim mireno. Loma ay dewican zî, yanî mîlatan ver araştirmîş kerdo ki maro sîya zaf pîs o, loma maro sîya vato. Hewnê maro sîya çante do û marî çante ra vecenî, mar şono. Mar şono, vano mêrik ra vano, vano ti hinî vano fek enî îşî ra verad, vano şo xwu rê yewna mesele bik. Vano bo Allay ti efo kerdî, Allay ti sitirnayî, vano feka yînî ra vera. Adam mêrik vano tamam. Mêrik rayîrî ser nano şono ke gedanê xwu ra vano cenêkî, vano ez hîdî ay îş nêkena. Vano la ti se kenî? Vano ez xwu rê kerd roşena, perê ma estê, ez wena heta qedênî. Key qedey, de ke ez merde zaten şon cinet. Cenêk vero gêrena vana ney. Ha eyro, ha siba, di serrî, hîrê serrî, 10 serrî, 20 serrî vêreno, ey mêrik nêmireno û perê jê roj bi roj, roj, roj qedênî. Perê jê qedênî, ey verê emrê qiralan, delalî gêraynê daynê dawilo vatê, vatê veng hame şima, vatê emrê qiralî yo, vatê vano ki emrê qiralî yo, vano ki kam eleyhîsselam, Xidir eleyhîsselam bî ber û mi nawno, ez 100 heb altun dana jî. Ey ay delalî mehle bi mehle gêreyn dayn dawilo vanê, vanê şima nêvacî veng name me, vano emrê qiralî yo, va vano kam Xidir eleyhîsselam mi nawno, ez 100 heb altun dana bide. Ey veng şono ay Anton zî, Anton şono cenîya xo ra vano, wila ez şona vano ez ana. La vano nêbeno, vano ti nişnî şêrî, vano baw to kişeno, gedê to wirdî, vano kesinlikle şona. Vano pêşin 20 heb dano. Vano ez ayna gêna şima hetan borî, ey vano wexto ke zaten mudetê jê zî vano yo aşm dano. Vano yo aşm pey vano ku wa mi bikişo. Eno şon dano berê qiralê, vano, vano qiralê mi, Allah emro derg bido to, vano ez hameya û vano Xidir eleyhîsselam vano ez ana. Ya vano ti şinî berî, vano e ez ana. Ey vano bigî, vano 20 heb altuna xo bigî, vano bonî, vano ti zanî ke ay ke qiralî bixapêno ceza jê çi ya. Vano tamam, vano ez ana. 20 heb altuna xo danê Anto, Anto şono ke gedanê xo rê hemînen cilan gêno, çî gêno û erzaq beno ke vano oxil şima borê dek ez zî bowlî nîyo se beno. Ê mi zaten bowlî ke se bena, mi xeniqneno. Ey yew roj, di roj, hîrê roj, yew aşm qedêna, aşma Antoyn tamam bena, Anto şono dano berê qiralî vano ez ameya. Vano to Xidir eleyhîsselam erdo? Vano nê wela mi nêerdo. Ey vano tamam, vano serê sibayî bê, vano ma to dekenî mehkema. Serê sibayî beno, ê benî, qiral veynda hîrê hebî wezîranê xo dano, gêno heyet ronano û vindenî. Anton şono wêra, îna pey zî yew mêrdimo ciwan, ele 80, 90 serre, o zî şono weya roşono, vono Allah, vano qiralên, vano Allah emro derg bito, vono ez şîna xwu rê ana şima ra boyna, vono tamam, we weya roş. O wêra vindeno, qral wezîr bi, qral birincî wezîr ra vano kî, vano wezîrên, vano ti zanî yew qralî bixapêno, vano sûcê jê çi yo? Vano hîç, sûcê jê kîştiş o. E, vano tamam. Vano pekî, vano ma enî mêrdimî sekî? Vano bonî qiralên, vano Allah emro derg bito, vano ma enî kişenî, parçê parçê kenî, dekenî torbe, ma benî fînên deniz, wa masê borî. Vano tamam. Qral wezîrê dînan ra pano. Vano ma, vano ti zanî ke qralê bixapênî, vano sûcê jê çi yo? Vano merg o. Ey vano pekî enî ez xapêna ma sekî? Vano qiralim, Allah emro derg bido to, vano eno ma ê gênî sera birnenî, ma postê jê vecenî û ma peşm dekenî, ma peşm dekenî û ma ew ca ra leqnenî, wa îbret bo, her kes tira bo, rayna yew nêxapêno. Vano tamam. Qral wezîrê hîrêna perseno. Vano wezîrê ma enî ti zanî ma enî ez xapênaya, sûcê jê çi yo? Vano sûcê jê rasanê to rê merg o. Feqet vano qiralêm, Allah emro derg bido to, vano ma enî feqîrî bikişî çi, ma nêkişî çi? Ma bikişî ko çi ma dest ko? Vano gedê jê wirdî, belkê veyşan bîyo, mecbur bo hamewo. Vano çiyo ki yaqişmişê to beno, vano tê efo kî en yaqişmiş, vano eno yo. Vano to rê beno. Vano hadê ma yê sera birî. Ma ko sekî, ma nişnî çiyê ko bimiro bibo her, namê jî ko vajî qral yew kole sera birnaw, yew feqîr sera birnaw. Şar ma rê rind nêvano. Yaqişmişê to ê efo biko. Qral dişmîş beno, ay yew gênc wêra. Ay gênc vano qiralên, vano ez şîna di qalan bika, vano vaj, vano ti zî vaj. Vano bo mi ra bûn, wezîrê to yo, birincî wezîrê to, vano pî jê qesab o. Vano pî jê kura heywano nêweş, heywano mordar, ostorî, herî verra dayê, vano pêro erdê birnaynê û daynê milet, milet werdê. Vano eno lajê jê yo, vano çiyo heram werdo, vano havila jê to rê çin a. Vano wa esl o, wa fesl o. Vano pîkê çi ke, vano bo bikê ay kin. Bo vano laj bîrebîr pî xo şo. Vano qiralê to dînan zî, vano pî jê, vano liheyfî dekerdê, vano başnê dekerdê, vano cilê herî virayştê, vano o zî mesela pî xo şo. Pî jê kura heywanok merdê, şînê peşmê jîn top kerdê, peşm girotê erdê. Mêşnêk merdê, şînê peşmê jîn top kerdê, erdê rotê dekerdê, liheyfan daynê şarî, enî zî çiyo heram werdo, bo we esl o, we fesl o. Ti se bikî eno mêrdim havila jî to rê çin a, vano ê zî dekiş ke. Vano wezîrê to hîrin, vano pî jê qral bi, vano eslî bi, vano soylî bi, vano non daynê şarî, vano zaf yew aîle xurt ra bi û vano havila jê to rê zaf a, vano heway jê bik. Ha, vano ti heway jê nêkî ti poşman benî. Ha, vano eger ti, vano eger ti Xidir eleyhîsselam zî persenî, Xidir eleyhîsselam vano ez a. Ha, vano ti mi ra hewnênî bo bonî, vano ez vinî bena, ti badê mi nêvênenî. O vano Xidir eleyhîsselam vano hadê xatir bi şima. Xidir eleyhîsselam vinî beno, paşa zî gêno ay wirdî de wezîranê xo ê yew ê hîrî degiş keno, ê hîrina keno yew, ay wirdînan bînan fîneno, sobîna wezîran gêno. Gelê embazan, bo her yew estanika mi de yew mane esta. Bo mesela yew sediqe anto seke, bo anto Allay o sitirna, semedê yew no, semedê yew no, bütün gunê jê efo bî, semedê yew no, Allahu Teala o deke cinneta baqî îhsan derî dî. Demek ki yew sedeqe çi ano kê serî ser to zana? Yew sedeqe zaf çî yo. Mersa çî çê ciba şima çina sedeqe bido, yew qala weş bikê. Wexto yew qala weş şima yew nêdî va, şima rayîr şî, kerra ser yew kerra esta, a kerra bigê hewanê. Wexto şima yewî vera şî, yew, şima wazen şima qal nêko, selam biderdê, ay zî yew sedeqe wo. Yanî sedeqê Allay zaf pîl î. Tawfana, afeta, hemîn efo kenî. Emrê şima derg kenî. Her şey çimo weş ra tira bonî. Wexto şima çimo weş ra çî ra hewney esto ya, şima weş yaşamîş benî, şima weş veynenî, şima mutlu benî. Di rojî ena dinyayî, ma yewnana qiciq bî, ma yewnana bibehc, ma çi, ma çimê weş yewnana bonî, ma yewnan silam bidî, ma merheba bidî yewnan, ma şêrî hetî yewnan bêrî, daha weş beno. Di rojî ena dinyayî, ma eyro ewtay, ma siba ewta nê. Dinya, dinya venga ya. Ena fanî ya, ma siba şon baqî dinya. Hadê xatir bê şima, Allah şima hemîna razî bo, ez teşekur kena, hadê sağ ol.